bienveni a tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres ki je vais faire uniquement pou fer enn bilan de nou kongre, le 30e laniverser ki nou finn selebre yer o sant de konferans de Swami Vivekanand a Paris. Mo bizin toudabor exprim mo satisfaksion, nou satisfaksion total fas a sa formidab demonstrasion de fors ki le MSM finn reisi yer. E fransman, le 20 oktob 2013 pou marke a zame kouma enn zour memorab dan listwar nou parti, parey kouma nou ti fer li dan lepase, le 19 oktob 2008, kan nou ti selebre 25e lane, laniverser de nou parti. Tou bann kamarad zournalis, mo sir pou ankor rapel, se de dat, donk, de lokazion for kot le sant de konferans finn anvayir par enn mare oranz. E mo panse, mo pe dir de memwar, bann rasanbleman politik ki'nn fer o sant de konferans, antouka, se parmi bann pli gran, bann pli gro lafoul. Nou ti met labar bien ot, e mo bizin dir bann militan, parski seki nou finn invite, se bann militan dan le 20 sirkonskripsion, nou bann die-hard, nou bann militan ki manm de nou bann rezional, ki manm de nou bann brans, ki nou finn invite. E zot inn reponn a lapel e nou finn reisi nou pari. Ti ena, evidaman, lasal, tou dimoun inn trouve. Si bann kamarad zournalis ti dan lasal, zot mem zot inn temwin, lasal ti bonde. Ti ena dimoun dan atrium. E dayer, mo bizin dir, ti ena dimoun osi deor, nou bizin prezant nou eskiz a bann kamarad militan ki pa finn reisi gagn plas alinteryer, inn res dan atrium, enn parti inn res deor. Me mo kone zot konpran, mo kone zot konpran, sirtou ki zot mem zot antouziasme e extrememan motive par sa rasanbleman la. Li bon mo dir osi nou estimasion de lafoul. Nou finn inprim 10 000 program. E non selman tou le 10 000 program, sak dimoun, sak adilt, hein, ki'nn rantre, inn gagn program. E nou'nn konstate osi ki, apre enn sertenn ler, ti ena dimoun ti ankor vini, ki pa'nn gagn program, malerezman. E kan nou'nn fer nou lestimasion, nou'nn ariv a 15 000 dimoun ki'nn deplase pou vinn selebre nou 30e laniverser. Donk, enn mare oranz, ankor enn fwa, montre nou kapasite de mobilizasion e laplas ki le MSM ena lor lesikie politik. Antouka, sa vag oranz la, definitivman, dezavwe sirtou bann roke dan Parti Travayis ki abwaye detanzantan e ki sistematikman oule marzinaliz le MSM. Nou lafoul yer ti avan tou enn lafoul arkansiel. Toutes les communautés présentes. E zenes an gran nonb, zenn fi, zenn om, bann madam e nou bann gran dimoun osi. Sa demontre ki le MSM de plis an plis pe ena enn reyonnman nasional. Nou pe ena enn adezion de plis an plis masiv e nou pe konstaman konsolid noumem o sin e o nivo de lapolitik a Moris. Le kongre aniverser finn egalman demontre lafraternite ki ena dan le remake 2000. MSM, MMM, e ki'nn demontre osi enn volonte pou tir nou pei dan dife. De gran leaders, Sir Anerood Jugnauth, Paul Bérenger, avek bann konpetans o nivo di MSM, o nivo di MMM, avek bann nouvo lide, klerman nou pare pou pran larelev, pou al rekonstrir nou pei e realiz le rev morisien. Nou finn trouv enn Sir Anerood Jugnauth pli konbatif, pli anverv, tre serin e sertennman determine, e li'nn pare pou labatay. Nou finn osi trouv kamarad Paul Bérenger, ki dayer nou remersie li pou le mesaz ki li'nn adrese a lokazion de nou laniverser, kot li finn koz avek so leker, e li finn rapel bann gran kiksoz ki MSM e MMM finn fer ansam dan lintere nou pei. Li finn enimer bann gran santie lor lekel nou finn deza tom dakor, ki pou lapriorite di prosin gouvernman, konba, notaman konba kont frod ek koripsion, konba kont mafia ladrog, redres sitiasion law and order, redwir lapovrete, prezerv e konsolid nou demokrasi, ikonpri amenn enn reform elektoral, biensir, avek bann nouvo lide ki nou ena, avek bann nouvo pol de devlopman ekonomik, relans lekonomi dan lansam. E kan mo dir relans lekonomi, anmemtan, kouma nou, nou fer enn reel demokratizasion de lekonomi, re-amenn enn demokratizasion de lekonomi, e sirtou kree bann loportinite pou lazenes e asire ki ena meritokrasi e sans egal dan nou pei. e sertennman fer tousala an konsolidan linite nasional. Au niveau du MSM, ena boukou travay ki nou pe akonplir an intern. Deza, ena bann komision ki aport bann refleksion lor tou bann tem, konsernan tou bann sekter. Nou pe de plis an plis osi lor terin, zot inn temwagne zot mem. Nou bann rankont ki nou finn fer, kot nou al zwenn bann dimoun ki pe viv dan bann sitiasion extrememan difisil, ikonpri bann problem ki bann peser, bann planter, bann elver pe fer fas. Adres bann problem prioriter de la population dans son ensemble, notamment la dégradation de law and order. E mo bizin dir, malerezman, nou pa finn kapav mediatiz enn lot evennman ki nou finn fer, kot nou finn zwenn bann profesionel e bann operater ekonomik. Ki li bon pou dir bann kamarad zournalis ki fer, nou pa finn kapav invit zot mediatiz sa aktivite la. Parski sa bann profesionel la, ikonpri bann operater ekonomik, lakoz ena enn klima de terer, lakoz nou ena enn tiran ki pe diriz nou pei, teroriz dimoun, menas dimoun. Kan enn dimoun koste avek enn manm de lopozision, e pa zis operater ekonomik, pa zis profesionel, silvouple, e manm de lapres osi, inn viktim de sa bann tiran la. Alor, selman nou, nou la, nou serye, nou pe fer nou travay, e pa pou kapav anpes nou zwenn. Malgre zot NSS, ki pe servi inikman dan enn bi politik, inikman. Me nou, o nivo di parti, nou pe kontign konsolide, nou pe restriktir, biensir, bann instans. Mo'nn anonse yer ki nou pou ena enn nouvo kart, enn membership card pou bann militan, enn nouvo kart modern, elektronik, pa kouma kart didantite, hein. Pa pou ena foto biometrik ek lanprint dizital, me enn kart modern e ki pou sertennman permet a se ki nou konn plis nou bann militan e ki nou kone osi ki bann militan, atraver zot bann langazman osi, li pou on record. Li tre inportan, antouka pou nou.